Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Коньывуон толэзе Федерация Кенешын но Россия Кун Думаын Удмуртилэн нуналъёсыз ортчозы. Отын федерал кат кылдытъясьёсты шаеренымы, солэн луонлыкъёсыныз тодматэгес тодматыны чаклало. Удмуртиысь школаосын пиналъёсты ӵукнаосы дунтэк сюдон азьланьтӥськоз. Со понна элькун бюджетын уксё чакламын. Гурт школаос нош нылпиослэсь нуназе сиськонзэс но дунтэматыны тыршо. Татчы вуыса, егитъёс асьсэлы вашкалаосмылэсь улэм-вылэмзэс усьто, нош арлыдоос пинал дыразы берытско. Вуыломы Алнаш ёросысь Ӟатча черкогуртысь музее. Нылпиослэн кышкыттэмлыксы нырысетӥ радын. Туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв терроризмлы пумит ӧрилэсь но оперативной штаблэсь паськытатэм кенешонзэ ортчытӥз. Кызьы тодмо луиз ивортонъёсысь, элькунамы нылпиослэн кышкыттэмлыксыя югдур огсыр возиське, но быдэстоно ужпумъёс трос на. Кылем дышетскон ар ӵоже кунпуш ужъёсъя ёзэтысь ӧнерчиос ялан эскерыса возизы школаослэсь но нылпи садъёслэсь юртъёссэс, отчы пыран-потам радлыкез, полициез ӧтён сӧзнэтлэсь ужамзэ, вань-а терроризмлы пумит плакатъёссы, учкизы. Со улсын 700-лэсь уно шекъёс шараямын. Ӧнерчиосты тужгес но сюлмаськытэ дышетонъя учреждениосын видеосӧзнэтъёслэн, юртэз котыртӥсь кенеръёслэн ӧвӧлзы, кулэезъя югдытӥськытэмзы. Элькун тӧро та ужпумлы эшшо но бадӟымгес саклык висъяны косӥз. Кун но муниципал ёзъёс, мерлыко огазеяськонъёс та ласянь огкылысь ужаны кулэ, шуиз Александр Соловьёв. Коньывуон толэзе Федерация Кенешын но Россия Кун Думаын Удмурт Элькунлэн нуналъёсыз ортчозы. Отын федерал кат кылдытъясьёсты шаеренымы, солэн луонлыкъёсыныз матэгес тодматыны чаклало. Пумиськонын бадӟымгес саклык висъяны кенешемын гурт удыслы. Туннэ со шаерамы огсыр ужа но, выль тубатъёс вылэ ӝутскыны люкето кат радлыкысь куд-ог тырмымтэос. Кылсярысь, уноез гурт возёсъёс музъемъёсын ужанъя шугъяськонъёсын пумиськыло. Со туннэ пайёсъя нимаз адямиослы люкылэмын, предприятиос бусыосты гыро-кизё, нош кузёяськыны соосын уг быгато. Бадӟым сюлмаськонъёс кылдытэ муосы чырсамлэсь утён ужпум. Азьвыл со федерал бюджетысь уксё чотын быдэсъяськиз. Шаермылэн кивалтӥсьёсыз со амалэз берыктыны, курыны чаклало. Озьы ик ӵектонъёс вань страхованиея кат радлыкез тупатыны. Али хозяйствоос страховать каро, федеральный бюджет юрттэт сётэ, элькун бюджет юрттэт сётэ, хозяйство аслэсьтыз уксёзэ тыре, а ку страховой случай луэ, хозяйство уксёзэ уг басьты. Потому что страховщикъёс ышо, банкротиться карисько. Вот татын тоже кулэ кыӵе ке нормальный, наверно, положение. Куазь ю-нянь утялтон ужъёсты азинтыны луонлык сётӥз. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ 30 процентлэсь ятырез ёз арамын-кутсамын. Шаермыя гектарлы быдэ шорлыдын 17 центнерлэсь ятырен ю-тысь люкаське. Етӥн 1700 гектар вылысь утялтэмын. Пудо сиён туннэ нуналлы пудо йырлы быдэ шорлыдын 20 центнер палаен дасямын. 120 процент сенаж, 75 процент палаез силос гуосы тыремын, 60 процентлэсь ятыр кӧс турын люкамын. Пудо сиёнзэ тужгес но тросэн дасямын Каракулино но Можга ёросъёсын. Отын пудо йырлы быдэ шорлыдын 27,5 центнер котырын люкаськиз ни. Гурт удысын ваньбур поттон синйиз. Сыӵе йылпумъянъёс лэсьтэ Удмуртстат. Туэ Удмуртиысь гурт предприятиос ваньзэ-вылзэ 30,5 миллиард манет тыр продукци поттӥзы. Кылем арлэн та вакытэныз ӵошатыса, 1,5 процентлы ӧжытгес курегпуз басьтэмын, 0,5 процентлы ичигес сӥль поттэмын. Ар кутсконысен пудолэн лыдыз но кулэсмиз. Тужгес но сюро таза пудо, 4,5 процентлы. Нош ваньбур поттон та удысын йылӥз. Элькунысь гурт возёсъёсын кылем арын сярысь та дыре ог 800 граммлы тросгес йӧл кыско. Озьы уй-нуналаз шаермыя 80 тонналы тросгес йӧл люкаське, ивортэ гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство. Удмуртиын нырысетӥ классэ мынӥсь нылпиез школае дасян 23 процентлы дуногес луиз. Удмуртстат ивортэмъя, пияшлы школа лыдӟиськуд но дышетсконын кулэ луись арбериос басьтон ӧжытсэ 11 400 манет тыр усе, нош нылашлы 150 манетлы тросгес. Краскаос, кисточкаос, качыос но мукет арбериос лыдэ басьтэмын ӧвӧл. Куанер улӥсь трос нылпиё семьяос пиналъёссылы школае мыныны пыдкутчан яке дӥськут басьтэм уксёзэс берыктыны быгато. Компенсаци сётӥське одӥг пол. Солэн быдӟалаез 4000 манетозь. Юрттэт сётӥське элькунамы толэзь ӵоже улыны тырмымон уксёлэсь ӧжытгес коньдон басьтӥсь семьяослы. Туннэ улыны тырмымон уксёлэн быдӟалаез 8788 манет юнматэмын. Компенсациез басьтон понна вазиськоно ёрос администрациосысь калыклы мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтъёсы, кулэ ужкагазъёсын но вуз басьтэм чекъёсын. Удмуртиысь школаосын пиналъёсты ӵукнаозь сы дунтэк сюдон азьланьтӥськоз. Со понна элькун бюджетын уксё чакламын. Гурт школаос нош пиналъёслэсь нуназе сиськонзэс но дунтэматыны тыршо. Кияса ёросысь Удьяди шоръёзо школае вуылӥз Светлана Пикулева. Кубиста, картошка, кешыр. Ӟеч кузёлэн бакчаяз сямен ик сыръяса будо Удьяди шоръёзо школалэн азбараз. Пиналъёс но, дышетӥсьёс но тулысысен бер сӥзьылозь соос котырын выро. Мертто, киськало, утялто. Тодо угось, ваньмыз со асьсэлы. Со бере ваньмыз столовое мынэ нылпиослы, сиены мынэ бере, нылпиос сое валало, анай-атайёс но валаны тыршо. Соин ик гужем ӵоже бакчаын ужало нылпиосмы, дышетӥсьёс ужаськомы. Техперсоналэз но поттӥськомы кулэ луэ ке. Тани со кубиста мертыку трос, чаляк-чаляк мертыны кулэ ук, пока куазь тупа, чаляк мертыны кулэ, техничкаосмы но юртто, поваръёсмы но юртто. Бакча ужлэсь палэнэ уг кылё пиналъёс но. Гужем практиказэс соос школа бакчаын ортчыто. Котькудӥзлы вормемезъя уж шеде. Со понна школа администрация анай-атайёслэсь соглаш луэмзэс куроно луэ. Обоос лэсьтӥськом, ну, писпуосты кураськом. Ну, пичиос будо но, ву кисьтаськом. Удьядиослэн зэмос данъяськонзы — теплицазы. Зэм, пиналъёсты отчы уггес лэзьяло. Ньылетӥ арзэ ини теплицаын кузёяське одӥг адями. Приусадебный участок вань али, а ведь отын милям картошка но будэ, а ведь кешыр но будэ, то кушман но, озьы ик кияр но гужем мертало очиязы, а ведь таизэ уже тани вазьлыгес кариськомы ми тани тӥез, и берлыгес кариськомы. Умой ук тани апрель толэзе мертэмын, майлы уже вань милям кияръёсмы. А сентябре опять, сентябрь, октябрь, даже ноябрёзь кыстӥськыны быгатэ, тани милям отын отопленилэн кошке колодецез, и вот со колодецез учком но, отысь шунд потэ. Мукет школаосын обед шорлыдын 50 манет котыр усе ке, удьядиослэн со 15-ысен 20 манетозь сяна уг луы. Ӝӧк вылзы ческыт но узыр. Бер сӥзьылозь уг бырыло турын-куар, али гинэ убо вылысь ишкалтэм емышъёс. Нош таза пинал, кызьы тодмо, визьмо пинал. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Чаклаське, нылпиос» нимо акци кутскиз Удмуртиын туннэ. Со артче арлы быдэ. Кун автоинспекциысь ӧнерчиос школаос вӧзы сюрес вамен выжон транспорт дугдылон интыосты, сюрес вожвылъёсты нимысьтыз чакласа возё. Акцилэн валтӥсь ужпумез — нылпиосты шудтэм учыръёслэсь утён. Дышетонъя учреждениос пала матэктыкузы водительёс пичигес ӝоглыкен мыныны кулэ. Нылпиос угось чакламтэ шорысь потыны быгатозы. Сылӥсь автомобиль сьӧрысь яке адскымтэ интыысь. Соин ик водительёс котьку дугдыны дась луыны кулэ. Кылем арын, куарусён но коньывуон толэзе, кык пиналъёс сюресъёс вылын бырыны шедизы. Роспотребнадзорлэн Удмурт Элькунъя управлениез санкциос улэ шедем сиён-юонэз ваемзы но соин вуз каремзы сярысь ивортонъёс понна ӟырдыт герӟет радъяз. Ивортон сётыны луоз таӵе телефонъёсъя: 66 16 16, 68 37 25 но 63 25 35, таӵе телефонъёсъя. Жингыртыны луоз огшоры нуналъёсы 9-ысен 16 часозь, удмурт арняе 9-ысен 15 часозь. Ӧнерчиос верамъя, санкци улэ шедем вузъёс эскерон пыр уг ортчо, соин ик тазалыклы кышкытлык вайыны быгато. Тодады вайытомы, сыӵе ваньбурен вуз карон учыр элькунамы шараяськылӥз ни. Та нуналъёсы Польшаысь ваем 2 тонна улмоез Нылга трасса дорысь полигонэ поттыса быдтӥзы. Азьвыл катэз тӥяса ваем сиён-юонэз талало гинэ вал. Россия президентлэн Владимир Путинлэн указэзъя куронъёс чурытазы, табере санкциос улэ шедем сиён-юонэз быдтоно. Россие пыртонтэм вузъёс пӧлысь сюризы парсь скал но тылобурдо сӥль, чорыг, йӧл но солэсь сиёнъёс, емышъёс, колбасаос. Элькунысь мерлыко политикая, семьяосын ужанъя но демография министерство Удмурт епархиен валче ужан сярысь тупанкыл гожтӥзы. Соя мерлыко ведомство но черк пӧртэм ӧръёсъя огкылысь тыршыны вераськизы. Мерлыко политикая министерстволэн но черклэн ужпумъёссы одӥг выллемгес. Со шуге-леке шедемъёслы, начар улӥсьёслы юрттон. Та ласянь азьвыл но огкылысь уж нуиськиз. Нош тупанкыл гожтэм бере со паськытгес ӧръяськыны кулэ. Кылсярысь, Удмурт епархилэн асъетаз арлыдоослы юрт вань. Отын улӥсьёсты та выллем кун учреждениосы выжтон сярысь вераськизы. Та ужпумлы элькунамы бадӟым саклык висъяське. Тодады вайытомы, Россия кивалтэт улосвылъёс азе 2088-тӥ арлы мерлыко стационар учреждениосы черодъёсты быдтыны ужпум пуктӥз. Котькуд гурт уг быгаты данъяськыны музейлы висъям нимысьтыз юртэныз. Калыкмылэн ортчем историезлы сӥзем экспонатъёсты ӵемысь интыяло школаосын яке лыдӟиськонниосын. Алнаш ёросысь Ӟатча гуртлы та ласянь удалтӥз. Соослэн «Вашкала выжы» нимо музейзылы висъязы кык этажъем корка. Ӟачалась музейлэн усьтӥськем дырысеныз ар но ӧз ортчы на, но калык пӧлын солэн даныз вӧлмемын ни. Егитъёс усьто асьсэлы вашкалаосмылэсь улэм-вылэмзэс. Арлыдоос пинал дыразы берыктӥсько кадь. Музейлэн кузёез Ирина Федотова котькуд тунсыкъяськисьлы вашкала арбериослэсь кутӥськемзы сярысь валэктыны дась. Тани таӵе арбери борды биняло вал сӥньыс. Удмуртъёс туж чакласькыса ужаллям сӥньысэн. Одӥг сантиметрзэ но арам ӧз карылэ. Каждой дэремлы, пиосмурт-а, кышномурт-а, ковёрлы-а, вылэм таӵе мерказы. И тодо вылэм ини, кӧня кулэ татчы биняны, сӥньыс биняно ведь. И таин уже мертало. Тани биняло соос тазьы но. Котькуд экспонат музее лыктэмъёслы ӧсъёссэ усьтэ ортчем дауръёсы, дышетэ дунъяны вашкалаосмылэсь ужаны быгатэмзэс, паймытэ соосын малпам арбериосыныз. Ну, туж яра мыным та, туж яра воксё, мон адӟылэме но, пожалуй, ӧй вал на, милям таӵе музейёсмы ӧвӧл дак. Туж яра ини, туж умой. И тӥни даже это ухватъёс но, мар но, карнанъёс но вань, а табере озьы ӧвӧл ни, по-современному. Но та манерез ӧвӧл кушто но, всё равно та музей вордэм, воземды туж умой. Калыклэн тазьы верамез Ирина Федотова понна туж дуно, угось музейзэ усьтонлы трос кужымзэ сётӥз. Мон образованиме басьтӥ, высшее образование басьтӥ Елабугаын. В основном милемлы веразы, дышетӥмы бигер историез ведь. И дипломме басьтэм берам ӧжыт возьытгес луиз Удмуртиям бертыны. Ведь уг тодӥськы удмуртлэсь, удмурт калыклэсь историзэ шуыса. Табере Ирина Анатольевналэн кизем гидысэз синмаськымон пушйиз. «Вашкала выжы» нимо музей Алнаш ёрослэн эшшо одӥг чеберлыко тодметэзлы пӧрмиз. Светлана Кибардина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ милям ваньмыз. Ӟеч луэ.